Meic guayna ta thuanc riu e. Job 2 tuang 10 khou kumna hy e: Ravguangc rui ramh gaymei tiilou pwkhou neihlana laalou e. Tabui swna ryanramei tiguang pwkhou lungpuamc bam nina cho? Kung katuakmei Job panty khou ariumei ganv khou, Ravguangc ta siangna thei rap dam the cho twna kanow rui sa the. Khoutei Job rui daw the, Ravguangc rui ramh gaymei tiilou khou neihlana, ryanramei tiguang pwkhou tabui swna lungpuamc bam nina cho? Nguay, Job hei ryanramei duak khang karam de e. Kapammei nunc khou lungpuamc keylouna ringhpouc khou ni latthan sw kan de. Tiki Ravguangc rui ata swluai ni puni, ai thu kakhou lwm bam kani de twna kamei rui latryan sw kan e. Job rui ringhpouc ta nzianmei hei kamei amanmei ganv khou na ramh e. Tiki ramh lam kapumna tuang Ravguangc swmei zaeng, Job rui ringhpouc ta nzianna lwm kan e. Job rui mbuna sa e, Ravguangc hei ningtingmei ngammeipu e. Aniu rui laatowmei suaihiam zaeng rui ringhpouc ta aniu nzian khang hamh e. Tiki kamei thow cho twmei thaymei khou aniu nzianna lwm khang de. Mi latsiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tualou diu o. Thuanc ku the.